Kabupaten Kota Batam, Batam Barelang. Tiap sore tidak pernah sepi. Kami terus banyak ibu-ibu dan ada anak-anak kecil. Buat kalian jangan lupa subscribe, like, comment, and share di channel YouTube Dwi Febri Channel. Selamat menyaksikan video-video dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami lagi ada di Jembatan Barelang Batam. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe di channel Dwi Febri Channel. Rame orang. Rame sekali di jembatan ini, jembatan Barelang pas malam minggu ini. Malam minggu ramai sekali tuh. Rame orang satu juga. Jalan terus cari konten di jembatan Barelang. Banyak orang pacaran guys. Sangat panjang jembatannya. Wah, kakinya jalan terus pegel kaki. Capek kakiku jalan terus. Kan Kota Batam, Jembatan Barelang. Banyak foto-foto juga tuh. Ini banyak belok juga. Sini ada ujung mana? Banyak. Wah, capek jalan. Wah. Kami jadi aja. Kita dapat umbur motor. Pusing nggak umbur motor. Tuh. Kita bersahabat. Karena ramai. Lihat jalan lagi sana. Ini ramai kali. Kita bisa lewat. Kita di tengah-tengah ini, tengah-tengah tuh antara dua jembatan. Bisa lewat.
ramenya. Makin ramenya seperti ini. Tuh jembatannya. Ikon kota Batam, Batam Barelang. Tiap sore tidak pernah sepi. Kami terus banyak ibu-ibu dan ada anak-anak kecil. Di sini